Tomare mui ekkan rohosso jinis degangor ecche, rohosso jinissan onno ekkan noi, ei jibe nahi mo pijedi degor, ibe olode ekko bot gaj. Ei bot gachor ekkan phul dol kahini age, kahini homme ai. Ek somoy nahi ekkan JCB machine-e bile ekko dela bangi de. Se delabo bangine bangi JCB machine-an stop oyede ar hulo no jai. On no oide ai, start no loi. Se karone hi nang hoide ei bot gacho mane ekkan tar rohosso ekkan thebo biline mone gorong mui. Plus hi nang hoide sei machine-an hokkete start di pacchon, jekke nahi bhante bhikkhu ei ai puja pat guri donni, Mongol Sutro hi guri donni, sekkettun duri te mane ibe sei JCB gan nahi start loi. Oi ne noi hijeni jat guri hobor no pang, iben olode sunye hobor. Tate sei bot gacho tomare ekka degangor mui. Ibe agede olode Silgura adamot aide, oi ne noi, juni adammettun pijor golle real kahini en hobor pebong, hintu ikku do jo balukkun dela happe agon iye so tumi. Gacho hintu dekke dol iye puro dela dela aide. Te plus iyot ekkan do hi nang hoide ekkan sanye waiting shed dokken guri hi bannon ole hobor no pangor. Iye be olode dela dela bot gacho. Iyot do ei delabo yo already habi don. Te iye hokke habi don ole hobor no pangor, ubot ekko dela haba jeye, dibe haba jeyon. Te ibe olode sei bot gacho, oi ne noi, ami juni real iyegan hobor pedi oi, mane pijor gurinei ai sekke hobor pebong. Te hintu sunnei de, mane sei JCB gan mane direct stop oye, se delabo bangi dinei, oi ne noi jat guri ami kahiniyen hobor no pei. Ibe olode amar Buddho dhormot olode ei bot gacho ekko biret pobitro gach. Juni Buddho sasonot didi oi, ibet mane sekke pobitro oi. Ei je mane bot gacho so, igunor ayu sangadik lamba bot gachunor. Te ei bot gachunor guloguli doron, plus hi nang hoide ekkur gurinei amare oxygen de, saba dede ai, ei janye bot gachuni ai de.